Мокрый Live. Дьалкыты кындаҕата биһиэхэ манна ыалдьыттыы кэллэ. Ээ, ыалдьыттыы кэллэ буолан. Ыалдьыттыы кэллибит биһиги Мокрый Live-тан. Биһиги инникитигэр Ньургуша. Мокрый Live. Таҥаһым хайдай? Хадыр бассыаппаа дьэ эйиэхэ. Тулуһаатар эбээнниин хаҥараҕын дутуга эмэ суохт. Биир тылы билэбин аха. Ким диэни? Кымаадьым диэн. Эппаш. Тоҕо хотулар маннык маннык хайа да хайа айман да айман буолаҕыт. Хотугурлар айанныыр ынырык ыаналаах инди дии айдар дайдар буолаат дии. Чэпчэки ыппыта. Бес мөөх бэһин кыргырдыйдыы. Бес мөөх биһон диэн хатаска диэри хэп барахта. Отон хоту дойдуттан сылдьабын диэн гыммыта. Ото бу хоту дойдуттан көһөн кэлэн олорор манна хатаска буллай. Миграҥҥын даччаҕына. Оо, мигран батахпын. Тан Ньургуша, маннык хайдах дьоҥҥо эргээ биллэн хагалааппыны бааска сиэн биһиэхэ. Дьаҥ куобаан иэбэтэ амарат тайаада чукуобаан иэмин абараннах пыынай уонтан тахса сыл буолла иэбэтэ амайа дьаҥ куобаан миннигэ иһин ВПН-ҥын араараҕын да. Билигин тугунан дьарыгыра дьарыктан? Ото билигин барабын, кэлэбин, сүүрэбин, көтөбүн, движение бэҕэтэ. Таксилыгыт дии. Ээ, оо, кэнсиэртээри дьабын алтынньы сүүрбэ күн, 25 күнүгэр онно күүстээх бэлэмнэнии. Кыраачылар гына-гына концерт ясышта. 25 алтынньы күнүгэр ДК Кулаковского кэлээрин, үөр-көт диэн кэнсиэрбэр күлүөхпүт-үөрүөхпүт оһоҕой боло. Бэрээдэх. Аайа, бу күтүөт олорор да? Аа, күтүөт. Аайа, бэдэ бүттэ хата. Быһыбай багасыт олорор. Хапхары киһи буолбатаҕа эбитэ. Хаҥас батта Эс хаалаҕан булла манна. Ыал буола хаалаҕан уже все. Ыыппаппыт ханнадан. Мокрый Live. Дьэ манна күндү даҕатта биһиэхэ бу манна Мокрый Live биһиэхэ манна ыалдьыттаата биһиги ажиибит я Ньургуша кини эһигини барыгытын алтан нүһүрбэ бэһэс күнүгэр кэнсиэригэр күүтэр аа колактаах кэлэргитин умнумаарын аа ая тякар сиэхэ диэ багаалара Мин дойдум, мин Алтайым, таптыыр ахтар саныыр, хоту мин дойдум. Доҕоттор, Ашкытын эһиги биллиэххитин көстүөххүтүн баҕара буоллаххытына, колактайын. Просто колактайын.